"Man shalla alayya fi kitabin lam yazalil malaika yastaghfiru lahu ma dama ismi fi dzalikal kitab." Soe nyang meuseulaweuet di ateueh lôn lam kitab, geutuléh lam kitab, "Sallallahu ala Muhammad." Tuléh, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ha, ataupun doa pun dah tuléh. Ha, tuléh, karang seulaweuet nyan. Karang seulaweuet ngon tulisan sendiri. Tuléh seulaweuet nyan. Baca seulaweuet nyan. Nyan seulama asoe kitab nyan mantong meuri, hana teuhapus daweuet lom, nyan malaikat sabe geulakée istighfar keupada geutanyoe. Geulakée keuampunan. Dosa-dosa tanyoe geuhapus lé Allah. Neukheun lé Nabi bahwa sungguh dalam bumoe na malaikat sayyahin. Ha, lam bumoe nyoe na malaikat sayyahin, teungku, malaikat nyang mengelilingi dunia. Na malaikat nyang geuutus lé Allah untuk jak wét-wét, untuk jak keliling-keliling dunia. Sayyahin. Yablughuni an ummati, yang menyampai oleh mereka itu akan lôn daripada umat lôn akan saleuem. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ha. Nah, malaikat sayyahin nyan putra, soe nyang meuseulaweuet keu Nabi, soe nyang saleuem keu Nabi, geupeutroh lé gobnyan bak Nabi Muhammad. Ha? Tanyoe baleue tameuseulaweuet keu Nabi, ya. "Assalamualaika ya Rasulullah," geupeutroh keudeh. Tidak ada seseorang yang memberi salam di atasku kecuali geurat oleh Allah di ateueh roh lôn, sehingga ulôn rat di ateuehnya akan saleuem. Tanyoe watée tameuseulaweuet keu Nabi, ya, tabeuet saleuem keu Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Geupasoe roh Nabi Muhammad lé Allah lam tuboh, geujaweueb salam, saleuem geutanyoe, "Alaikassalam." Gata akan geubi keuseujahteuraan lé Allah. Ha? Makajih bék lalo-lalo watée saat tanyoe baca seulawat keu Nabi bak ujong tasyahud. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Rahmat keu gata, wahai Muhammad, alaikassalam. Ya, ladôm-ladôm cit sejarah para aulia-aulia, para ulama-ulama, para habaib-habaib cit na nyang langsong geudeungoe, ha, jawaban salam daripada Rasulullah. Malah deh pike dongeng kon, até manusia nyoe beda-beda. Na nyang jeuet kalon jiôh watée ka gleh mata até. Jawaban salam Nabi nyan deuh geudeungoe langsong. Pakon nyan pat roh neupeugah Nabi, "Geupasoe roh lôn keumbali lam kubur, keumudian lôn jaweueb saleuem ureuëng nyan." Man tanyoe até hana gleh, hana deuh tadeungoe jawaban salam daripada Rasulullah. Makajih Nabi droe neupeugah, soe peugah nyan? Droe Nabi, Nabi hana sulet, Siddiq. Nabi peugah keudroe, "Asai ka meuseulaweuet keu lôn, ka tabeuet saleuem keu lôn, lé geupasoe roh lôn lé Allah, geubalah, geujaweueb saleuem geutanyoe. Waalaikumsalam, alaikassalam, assalamualaika ya Rasulullah, alaikassalam." Nabi geukheun, kiban peurasaan tanyoe, ha? Nabi langsong geujaweueb keu tanyoe, "Alaikassalam, gata pih seulamat, gata jiôh daripada keuburukan."